Yeah. Kalibutan nga punuin pagsulay, damo nagbabaligya nira konsensya para lain kwarta. Pero ako, Diri! Prinsipyo! Boom, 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 boom. Brrrr-ra-ta-ta-ta. Boom, boom. Brrrr. Prinsipyo! Boom, boom. Ra-pa-pa-pow. Boom! Kada adlaw may pagsaringan na abot, kwarta hatubangan konsensyaan kapalit. May danag-aagat sige na paguyon la, pero diri ako magpapalitan akon pagkatawo. Kay kunang kwarta amuan ni mo Diyos, ano man nan bilihan ni mo kasing-kasing ko ng kamatuoran, himo ginbayaan, bisan milyonan ni mo kwarta pobre kagihapon nasulod. Diri ako perfecto, maaram ako hanapon sayo, pero diri ako magpapadayo na dalan nga maraot. Mas maupay ang gutom, pero limpyo ang konsensya, kaysa busog pero ang kalag punuhin sala. Pakusgaan bas, pabugatian drums, kay may da ako usa nga pulo. Prinsipyo, dili ko ibabaligya, bisan milyon paan ni mo ihatag ako. Prinsipyo, dili ko itradisyon, diri ko ipapalitan akon ngara. Prinsipyo, pindog ako, bisan ako laan na hibilin hadalan. Prinsipyo, padayon ako, bisan ngatanan kontra hapon. Damuan na kang isip pero may tinago nga tuyo, damuan mabusog pero gutom ang konsensya. Damuan naguhuna-huna nga kwartaan solusyon, pero may dama nga butang nga diri good mapapalit. Diri ko ibabaligyaan akong dignidad, diri ko igpapalitan akong integridad. Kunan presyohan ni mo kalamposan na mo ang paglimbong, mas maupay nga magpabilin ako boss pero limpyo. Kay kon makuha mo man nan mugos na kalibutan, pero nawara naman na ni mo pagkatawo. Ano man na ni mo gindao, wara! Diri ako paliton, diri ako paluyon, diri ako mapugnan, kon tamaan akon panindigan. Kwarta diri amuan sugdanan, lungkog diri amuan basehan. Ang tawo nakikilala hayagin bubuhat, diri akadakuhan niya bulsangan ngaran. Kon may da pagsulay, atubanggon, kon may da problema, lalaban, kon ako mapirde, babanggon, kon ako mahulo, babanggon, diri atras, diri likay, diri baligya. Prinsipyo, boom, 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 boom. Ayaw pagbaligya, ayaw paglimot, ayaw pagbago tungkod lahin kwarta. Kay kon nawara ni mo prinsipyo, ano pa ang nahibili na imo? Bisan waray nakakakita, buhata ang tama, bisan waray nagpapasalamat, padayo na imo ginlalaktan. Kayang tawo mahimo malimbongan, pero animo konsensya. Diri, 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 pamatiya. Diri kinahanglan nga mauyon ang tanan na imo, basta maaram ka nga tamaan imo ginbubuhat. Diri kinahanglan nga sikat ka kalibutan, basta diri mo gintraidoran imo kaugalingon. Ay, mas makuri ang pagtindog da kamatuoran, pero mas makuri ang pag kinabuhi nga punuhin pagbasol. Kaya bisan madulo mandalan nga akon ginlalaktan, padayon bisang
pagsulay, ayaw pagbaligya nimo pagkatawo. Prinsipyo Boss J